Abakunzi b'ikinyamakuru magazine imbere turabaha ikaze muri kino kiyago twashimye gusangira namwe kuri runo rubuga rwa Twitter aho kiza gushimikira ahanini ku guhanahana ivyiyumviro ndetse no kurabira hamwe inyishu ku nzitizi urwaruko rw'Uburundi ruhura nazo mu bijanye ndera amagihugu ivyo twise mu rurimi rw'igifaransa accès à la mobilité académique des jeunes défis et pistes de solutions. Muri kino kiyago twaronse abashobora guca hirya no hino ishimikiro ryacu. Bwa mbere turafise umutumire Beni Daniel Niyobuzima yiga mu Bufaransa kuri Université ya Limoges, tukaba kumwe na Linka yize mu gihugu ca Canada. Linka namba twumva twashaka kumuha ikaze. Twashaka guha ikaze Linka namba ariko aratwumva atwidondore. Bakunzi b'ikinyamakuru magazine imbere twagira ikaze Linka Maria Muco namba ariko aratwumva turamuhaye ikaze. Linka abatumire bacu ivyuma ntibisezerana birabagoye mugabo namba hariho uwufise ico aterera turamuhaye ikaze muri kino kiyago abe araterera atubwire ico ibibazo biba afise canke ico yiyumvira kuri kino kiyago. Allô? Linka, Oui. Bonjour, désolé. karibu. Ego, karibu cane mu kiyago. Yego. Wotwidondora. Nitwa Maria Linka Muco, nkaba mba muri Canada, hama ndubatse ndi umumama. Je nize ngaha muri Canada, niho nahereje secondaire, nyuma ndabandanya n'amashuri aba college hamwe na university. Hama nize kuri université y'Abongereza yitwa Université McGill. Nkaba nize ivyerekeye mining engineering, donc génie des mines. Ego nivyo. Karibu kandi nagira nakire Daniel. Beni Daniel, karibu. Vyuma ntibimukundiye muri uno mwanya. Linka nagira ndakubaze ikibazo ca mbere. mu nyumva. Daniel namba muko muranyumva karibu mwotwidondora. Yego nk'uko bivuze nitwa Daniel Beni Niyobuzima, ndi umurundi, maze hafi umwaka ndi ngaha mu Bufaransa nazanywe n'ivyigwa. Yego nivyo wonye, hanyuma nkaba niga muri Université ya Limoges. Limoges ni ville iri centre ouest mu Bufaransa, hama nkaba niga informatique. C'est ça. Ego karibu cane. Reka tutarenze turarangire ko ku bibazo. Ikibazo ca mbere ndacerekeze Beni Daniel. Mbega vyagenze gute ngo ushike mu Bufaransa ujanywe n'ivyigwa? Hari ivyoba vyarakugoye namba bihari woba wabitoreye inyishu gute? Mu kuza ino mu Bufaransa hariho uburyo bwinshi bwo kuza uje kwiga mu Bufaransa. Jewe naciye muri programme yitwa Campus France, benshi barayizi mu Burundi. Baza ino kwiga mu Bufaransa haciye muri programme ya Campus France, hanyuma procedure yo kuza kwiga mu Bufaransa uciye muri Campus France iri complètement en ligne. Uca muri Google Campus France, hanyuma hariho portail web yitwa Etudes en France niyo ucako, hanyuma
ukagira inscription kurya bisanzwe, hanyuma ukuza dosiye yawe, maze kuza dosiye yawe, dosiye basaba juste hari amadokima basaba ajyanye na identite yawe, kurondera ishure, ama-université publique ari connecté na Campus France, hanyuma ugatora ama-université, hanyuma uje gutora ama-université ukarungika ama-lettre de motivation donc du moins ayo madokima yose ukayarungika kuri ama-université, hanyuma haragera igihe bagutumako muri nozenya muri bureau ya Campus France iri kuri IFP ukagira interview. Kenshi abari biravana na ryari uba warapitse mu bisanzwe Campus France ayigura muri Octobre, hanyuma kenshi ama interview akunda gutangura fin de l'année nka za Novembre Decembre gutyo wonye, bikabandanya gushika muri Février. Hanyuma iyo nuzenya iyo etape y'ama interview iheze, ama université atangura gutanga inyishu kuva muri Mars Avril, hanyuma warakwemereye ukabimenya, hanyuma batakwemerera naho nyine ukabimenya, hanyuma ugaheza ukavalida ama acceptation aronse, hanyuma kacaza etape ya nyuma ya demande de visa. Amadocument muri demande de visa niyo ucurondera, hanyuma muri juillet barugura ama demande de rendez-vous, ukaja gusaba visa. Kenshi muri août bari kubarishura vraiment, hanyuma août septembre gutyo wonye, septembre nako biba bitanguye ino mu Bufaransa. Nuko nashitse, hanyuma ibyangoye nta byinshi bihari. Ibyangoye novuga gute ni kurondera izo mpapuro zijanye na visa, ibintu vya hébergement, kubera Limoges vraiment ni ryambere nari ndayumvise. Nta muntu ari bwumve aje kwiga yoba ari umukinnyi yoba ari Limoges canke umurundi yoba ari Limoges, urumva kuronka impapuro za hébergement ntivyari vyoroshe ino. Naragerageje guca kuri internet kugira ngo ndabe yuko noshobora kuronka inzu muri Crous na ma hébergement universitaire, uburaro bw'abanyeshure. Sanga haramaze kuzura, ntibyakunda. Mugabo ndiko ndaganira n'umugenzi twari turi kumwe, atambara yuko azinanye n'umuntu ari Limoges, nuko nashoboye kuronka impapuro za hébergement. Hanyuma yego nta kindi kintu mbona cangoye ku giti canje, kenshi nizo mpapuro. Yego, kumbure hari abo mwari kumwe mu kurondera ayo mahirwe yo kuja kwiga mu Bufaransa ariko bitakundiye, mbega wibaza ko vyoba vyabagoreye? Ahanini nizo mpapuro ziba zigoye kuronka za demande de visa, kubera kenshi kandi nuvuga biri yuko umuntu aronka ishure naronka visa. Mugabo birashika byuko birashika, kubera urashaka kuronka vraiment, urashaka kuronka donc ishure muri ville vraiment utazi n'umuntu canke harimwo abarundi bakenya, ugasanga birikora kugora kuronka impapuro. Yego, hanyuma impapuro za hébergement canke impapuro zo za hébergement asaba gusa barasaba, hari ibintu z'impapuro asaba bijanye n'ukuntu uzobaho, genre il faut kuronka umugaho financier. Rero impapuro hari igihe usanga biba bigoye kuzironka, kubera bivanye n'uburyo baba basavye. Barasaba yuko umugaho donc barasaba yuko kuri document ya prise en charge aba ariko attestation de prise en charge aba ariko 615 € par mois, nivyo basaba. Hanyuma ikindi kintu naco novuga noba narabonye nuko hariho abantu baba barankiye bivanye na ville basavye baronsemwo ishure, ugasanga aba étudiants bari baje muri kahise baragize nk'ikintu co gusaba ubuhungiro ari benshi, naho ugasanga ni benshi
ntibabandanije biga bace bakora ugaca usanga rero biriko birafekta abari inyuma ibintu byaciye muri sinzi ko ari muri Jimbere canke muri Yaga vyoba vyaraciye abarundi bari basavye bankiye ku bwinshi kubera abari inyuma bakoze batari bize kandi arivyo vyari byabazanye ino mu Bufaransa yego nivyo Ego urakoze cyane Daniel. Ikibazo gikurikira ndashaka kucerekeza kwa Linka wowe uriko uranyumva? Ego ndiko ndakumva. Ego waragize amahirwe uja kwiga muri Canada ariko ntibikunze korohera urwaruka rwa hano mu Burundi ko rushobora gushikayo rujanywe n'ibyo kwiga. Mbega ku bwawe vyoba biva kuki? Je novuga premièrement hari nka 4 grands défis maze kubona. Icambere nuko système yo ngaha d'éducation iri complexe. Donc iri complexe muri sens yuko hari ama université menshi. Uravye muri Canada, nza kuvuga plus muri Canada no muri États-Unis, kubera bafise ama système ashaka gusa. Nk'ubu ushaka université urasanga ifise ama programme menshi, donc harabaho n'ikibazo co kumenya ico umuntu aba ashaka kwiga. En plus de ça, n'ama université ntangana muri côté ya admission. Donc processus ya admission il est très différent d'une université à une autre. Donc nk'ubu exemple noguha ni nka umuntu ashaka kwiga nko kuri université ya McGill biba bigoye cane karonka admission par rapport y'umuntu ashaka kwiga kuri université d'Ottawa. Ivyo biva vraiment kuri système y'ayo mashuri, uko biga ivyo biga la matière n'imwe mugabo uko ba accepta aba étudiant kubera hariyo nka université imwe usanga izwi cane ironka ama demande menshi, donc abo bemerera bari bake. Ikindi ca kabiri gikunda gutera ikibazo ni la culture yo gusaba, donc la culture académique n'amarequis, ico nico ca gatatu novuga. Donc ivyo basaba ivyo bitwa ama requirements. Icambere vraiment n'amadate d'application, abantu kenshi bakunda gusaba à la dernière minute alors que ari processus ifata umwanya muremure. Nk'ubu exemple notanga nuko kenshi bakunda bugura nko muri Novembre gushika muri Janvier, bakoblija ko umuntu agira yaplika muri iyo periode. Hama aussi kenshi bibazira ku ma système d'éducation internationale iyo utize mu gihugu cawe. Nk'ubu warize ngaha secondaire biba vyoroshe kushika winjira kuko baba babona ati ok umuntu est-ce arashoboye kubandanya muri iyo programme, alors kiyo uvuye hanze ya Canada canke ya États-Unis baca bibaza ku ma système novuga ati ari connu internationalement. Donc hari système y'aba Britannique bimwe mukunze kumva nk'abantu bize mu Buganda bakubwira ati bize programme ya Cambridge. Hariyo système yitwa américain, hariyo amashuri amwe secondaire usanga nko mu Burundi bayafise, baranakora ayo ma système uko ari abiri haba Britannique canke américain. Hariyo n'ibibazo bakora à la fin de l'année canke en milieu d'année, hakurya ati mu Burundi bakora concours, bakora exeta, bobo barakora amatest akabaha amanota. Urumva hageze gusaba ishure utigeze ukora ayo matest, donc ntushobora kuyapresenta. Hama hariyo n'iyindi système y'abafaransa ivyo bitwa ama baccalauréat français, hariyo n'iyindi système bakunze kurabirako ngaha yitwa baccalauréat international. Baccalauréat international yo nibaza ko mu Burundi ntibaho kuko n'ama accréditation amashuri ategeza kuba afise. Donc urumva iyo utava muri iyo système international iyo utayizeko biba bigoye ko usaba kuko bo urumva baba bafise amakategori ati est-ce que umuntu yasavye yahora yiga ngaha, bakaraba ati non est-ce que yahora yiga muri système tu maîtrise, dushobora genre kuvuga ati uwo mwana tumuplaça ngaha, uca winjirayo muri kategori yo kuvuga ati reka basi turabe par pays rero ni hahandi baca bavuga ati bariko bararaba est-ce que umuntu afise amanota ari kuri ihe niveau, pourcentage y'amanota ngaha barabira kuri pourcentage nini, mu Burundi bikaba bigoye. Hariyo nk'ama programme bakubwira ati faut ko ufise 80% mu ma science,
mu Burundi kuronka 80% hari n'uwa mbere usanga ayo manota atayashikana mugabo ntibishatse kuvuga ko umuntu atoshobora kuyiga mugabo ni juste ukuntu système yubatse donc birakunda kuba défi urumva ivyo bijanye muri iyo kategori y'amafuti hama aussi n'ikindi kidakunda korohera abantu nk'iyo bashatse gusaba ku ma université azwi y'ama université amwe tubona ati abantu kenshi baharanira cane ni ikintu citwa hari ibintu basaba ma lettre de recommandation y'abigisha bawe mu Burundi rimwe biba bigoye ko umuprofesseur akwandikira ikete akavuga ati umunyeshuri yari exemplaire yakora iki hari ivyo basaba kenshi ama activité parascolaire en fait ni nk'umuntu agiye gusaba akazi on va donc nka activité parascolaire est-ce que umwana niki yakora yaragira sport yaragira iki urumva en fait baraba sélectif cane ya kuri iyo point hama rero niyo défi yo kuvuga ati amashuri nta mashuri afise ama accréditation ari reconnu donc ucuba obligé kugira ucuba obligé kuba éliminé hamwe hama défi ya nyuma novuga kenshi ituma abantu muriko muranyumva ego turakumva okay hama défi y'inzi ya nyuma ikunda gushika ni côté finance ngaha iyo ushatse kuza wirihira à 100% ntibake babishoboye kenshi abantu kenshi foko uronka ivyo vy'ama bourse mugabo urumva ntushobora kuronka bourse utabanje kuba accepté académiquement donc urumva izo finance rero haca haza côté yuko gusaba amashuri uri kuri applica ntiwaplika kuri université imwe uragerageza nko mu université nk'atatu dans 3 programmes différents usanga ari amahera menshi urumva hari ama université usanga uri kuri $20 izindi ugasanga application ni $100 hakabamwo yukutegeza kwerekana uburyo uzofise hakabamwo ivya muri application ya visa niyo ushitse ngaha n'igituma kenshi bikunda kugorana ko umuntu abandanya yiga nuko amashuri arazimvye mugabo ikizimvye ca mbere ni kubaho donc logement gufungura ibitabu kwambara niyo ma dépense principale umunyeshuri aba afise yego donc mugabo vyose biba birafise des pistes de solution mugabo novuga ati nizo challenge zine za mbere nkunda kubona ni gutahura le système culture yabo itandukanye niyo mu Burundi ryari waplika kumenya yuko utegerezwa gufata amakuru hamwamye kuba ufise amakuru ukayafata hakiri kare kenshi ngaha ntibanaraba n'umwaka wa nyuma baraba umwaka wa avant dernière année donc iyo uriko uraplika misi yose bama bagusaba 2 bulletins za les 2 dernières années canke bakagusaba même les 3 bulletins donc il faut kugumana ama bulletins yawe ukaguma ufise mise à jour hama n'ivyo vy'amarequis académique n'ivy'ama finance n'ivyo ego urakoze cane Linka ikibazo gikurikira nashaka kukibabaza mwese ni ikibazo gikunze kuvugwa kenshi yuko urwaruka rutamenya ama information ajanye n'ama opportunité yo kwiga hanze aho usanga ahanini rutanazi ko nayo ma opportunité abaho mbega ikibazo nk'ico inyishu yacu yori yihe mufatiye ku ma experience yanyu canke ivyo mumaze kubona mu mahanga je notangura kwishura nibaza ko ku kibazo ca finance Canada mu bisanzwe ntikunze gutanga ikintu citwa ama bourse ku bantu baje kugira premier cycle donc umuntu ahejeje secondaire agashaka kwinjira muri université uri umu étudiant international ni gake baguha bourse mugabo haba hariyo bourse d'entrée hama ariko États-Unis niyo nashaka gushimikirako yoyo États-Unis ama université menshi arafise ibintu bitwa ngo full package donc muri full package usanga ari ibintu bakurihira vyose bakurihira depuis iyo uyironse barakurihira vyose donc solution nuko umuntu yobandanya agira nkaya ma émission umuntu akabibwira abantu hama aussi nibaza ko no mu Burundi hakwiriye plus de centres
za passation y'ama examen. Nka Daniel Beni yavuze ikintu cerekeye Campus France, kuja kwiga hanze no ku banyamerika vyobabera bénéfique kuko bo nyene rimwe barabura des étudiants baba bakeneye en fait les étudiants bitwa étudiants bari très performants, donc nabo nyene birababera une bénéfice. Donc nibaza hobaho nk'ayo ma centre de passation n'ama centre ya accompagna aba jeune, surtout umujeune ari passionné canke umujeune ashaka kwiga akamenya premièrement ingene yiprépara kubera hariyo n'ama examen ya préparation hariyo ama test de préparation à l'examen en tant que tel. Donc nk'umujeune abishoboye azi kuvuga ico congereza agashobora gupasa ayo ma examen kuko igiharuro haba mu gifaransa haba mu congereza kiguma ari igiharuro, ni plus kumva mugabo hari abantu bashobora kuba babishoboye mu Burundi mugabo ntibamenye izo opportunité. Hama ikindi kintu naco nuko hobaho n'ama implication y'amashuri. Donc hariyo amashuri nkunze kumva mu Burundi bavuga ati ni une école canadienne, une école américaine, mugabo ugasanga n'iryo shuri ntirifise accréditation iza gutuma abanyeshuri baheza biborohera kwapplika muri ayo ma université. Aussi n'ayo mashuri arashobora kugerageza akagira ama partenariat n'ayandi ma école ari international. Kenshi iyo winjiye no muri ivyo bintu vy'ama accréditation biba vyoroshe ko uronka support. C'est la même chose aussi avec les universités. Les universités nk'abantu baba bashaka kugira deuxième cycle, troisième cycle, kenshi hariyo ibintu vy'ama bourse batanga ku ba étudiants international. Mugabo vyo rero c'est même plus complexe kubimenya kuko ni chaque programme igera ses propres admissions hama igera n'ingene idepense amahera bayaha. D'où haba hakenewe que nk'aba professeurs à l'université benshi bize hanze barashobora peut-être kugumana ayo ma contact n'abantu baba bariganye canke ama université bizeko, hama bakagerageza peut-être de créer des liens ou des ponts avec ayo ma université, comme ça bikanafavoriza ko haba ama transfert kuko kera twakuze twumva umuntu baragenda hanze bagiye kwiga bagiye ku ma bourse. Ayo ma bourse aracatangwa mais ni plus créer encore iyo lien yo kuvuga ati ni lien académique, lien professionnel, kubera muri bino bihugu bitunze baba bafise amahera ya recherche, kenshi babura abanyeshuri, babura ayo ma partenariat. Rero ni kuraba ingene umuntu yokreya ico kintu kuko urumva mu Burundi la richesse nuko bafise la main d'œuvre, bafise na population iri très éduquée. Abarundi barakunda kwiga birazwi ahantu henshi, donc boshobora guprofita iyo système bakavuga ati turafise abantu baciye ubwenge, turafise abantu bashaka kwiga, namwe murafise uburyo, murafise la technologie, reka tuze kugira ama recherche, kandi ayo ma recherche iyo ugiye kuyagira iwabo aba très bénéfique ubwa mbere sur leur pays kuko citirirwa ico gihugu wagize invention canke wagize ikintu, mais aussi en même temps biraza guprofita Uburundi kuko uwo muntu namba yamenye ikintu araza kugarukana ubwo bumenyi akabusubiza igihugu ciwe, igihugu c'amavuko. Nibaza ko ari ivyo, donc ni plus vraiment ko dupartage ama idée n'amashuri akavyinjiramwo kuko namba ishuri no munsi ririhisha amahera ikavuga ati jewe hari abanyeshuri banje baraja kuri ayo ma université, ni publicité kuri bo, ni marketing, sûrement hari abandi boronka abandi banyeshuri benshi. Donc nibaza ko ari ivyo nyamukuru je nobona. Ego urakoze cyane Rinka, nagira nsabe Daniel ko ari cyo yoshikiriza. Ego bon naye nshaka kugira ikintu je noterera kuri ico kibazo kijana n'ama opportunité ajanye no kwiga hanze kugwaruka, uvuga ugwaruka rw'Uburundi rukunze kwiga rukunze kuza nga mu Bufaransa, kenshi uzosanga ari rwagwaruka uvuga ati Bujumbura ahantu nyene hariho connection nyene hariho, kubera kenshi ama opportunité bisaba yuko uba ufise accès kuri internet. Rero
ugwaruka novuga ati il faut yuko bon ubunye bisigaye bihari quand même yuko ari outil numérique genre ama telefone ama smartphone aba jeune baba bayafise novuga ati baba biga mu malieu ruraux novuga ati ahandi hantu atari Bujumbura ahandi hantu atari Gitega ndiko mvuga nk'abajene bo mu yandi ma province ku buryo abajene bose biba biborohera kugira ino procedure ya inscription nimba ari nyene biba byoroshe kuri bo kuza kwiga ngaha hanze kubera kenshi bica kuri internet. Yego nico nyene uvuga hamwe no gufashanya vama ubundi Campus France ni ikintu coroshe biroroshe kuza kwiga ikintu information za Campus France ziri facilement accessible kubera ama réseaux sociaux biracako hageze muri October usanga hari abantu benshi ariko barabirondera biba byoroshe yuko hari n'amagroupe WhatsApp menshi yabyo usanga bariko barafashanya hagati nyene muri urwo rwaruka urumva novuga yuko ikintu kijanye no kuza kwiga mu Bufaransa vraiment baragerageza abarundi baragerageza gusa nico kintu cuko usanga outil numérique itari facilement itoroshe gushikirwa na bose n'urwaruka rwose. Yego nico novuga hariho n'ikindi kintu yavuze Linka kijanye no kurondera ama partenariat kubera au fait hari uburyo bwinshi bwo kuza kwiga mu Bufaransa si Campus France gusa hariho n'ama bourse ya Erasmus hariho na Parcoursup ubundi ama bourse ari mu bihugu novuga arari mu bindi bihugu hariho nk'aba étudiants usanga bavuye muri Maroc usanga bavuye mu mapays maghrébin canke za Ethiopie usanga baje kwiga mu Bufaransa baje ku ma bourse kubera ama université bavuyemo afise ama partenariat n'ama université yo nga mu Bufaransa canke ugasanga biroshe ko baba exonéré facilement côté y'uburyo mugasanga abarundi turiko turi amahera menshi mu mavire amwamwe kubera ama partenariat hagati y'ama université yo mu Burundi n'ama université yo nga mu Bufaransa ataba ahari. Rero vyoba vyiza yuko si c'est le ministère ya education bigiyemwo canke ama université ubwayo arondera ama partenariat n'ama université yo nga mu Bufaransa ku buryo habaho ama avantage ku ba étudiants mu Burundi que ça soit ama bourse canke que ce soit ama exonération ku buryo biba vyoroshe yuko umu étudiant aza kwiga nga mu Bufaransa kandi akiintegra facilement. Sinzi ko mu nyumva ico nyene ego urakoze cyane Daniel. Ikibazo gikurikira hari abavuga ko hari bamwe mu rwaruka badasangiza abandi ama information ku bijanye n'ama opportunité mbega we vyoba vyarakubayeko? Jewe nanguye kwishura Campus France vraiment abantu bose nagerageje kwegera kugira ngo bafashe bame information barazimaye sinavuga yuko batazimaye urumva ivyo nivyigeze bimbako. Ego ndashaka kubaza Linka mbega dufatiye ko ivyo duhejeje kuvuga ni gute iyo ntambamye mu rwaruka yovaho? Mu rwaruka nibaza abakurira urwaruka hari ivyo twokora twebwe tukaza turasangiza ama opportunité amwamye ahari canke ari n'umuntu atabishoboye tukaza turagira nka orientation. Donc ico nibaza ko ari ikintu ca mbere umuntu yokora kubwiwe. Hama ikindi kintu ca kabiri nuko novuga ati umuntu yorondera ico kintu tugashimika cane kuri ico kintu c'ama partenariat.
Donc, que ce soit au niveau y'ama université, au niveau y'ama école secondaire, même au niveau ya gouvernement. Kuko urumva tubiravye neza abantu bovuga ati boshobora kuja muri Amerika bakirihira ni bake cane. Je naragize chance ngaha ndaronka bourse, ndaronka na prêt, ndashobora kwiga. Iyo chance rero twese ntidukeneye guca muri ivyo vy'ama prêt, urumva hariyo ama bourse aba ari disponible abantu boshobora kuronka. Donc nibaza en tant que le gouvernement canke les écoles en soi zoshobora kugerageza zikabikora. Hama aussi hakaba education sur comment est-ce que umuntu yoshobora gupasa ayo ma test. Exemple notanga kenshi barashobora kukubwira ati ushoboye kuronka ayo manota minimum canke ushoboye kuronka ayo la moyenne dans ces tests, tu peux appliquer là-bas. Mugabo nk'umunyeshuri arashobora kwibaza ati none izo test ndazipasa hehe, none izo test ni gute noshobora guhashika, kandi ayo matest usanga atari amahera y'umurengera, mugabo ugasanga hari nabo bo bishoboye mugabo batagira iyo information. Donc ni no kuraba hakaba des centres kurya umuntu akreya ikindi kintu, hakaba abantu maîtrise iyo système bagakreya ati twe tugira dukreye un centre de passation d'examen international. Donc aba ari izo z'ama SAT, aba ari iza système britannique, umuntu agashobora kubironka. Ikindi naco novuga nuko nk'amashuri hoba comme un moyen yo kuregulariza ibintu. Donc nk'ishuri ntivuge yuko iri international canke ishuri namba rishobora kuba riri international, umuntu akabimenya, akamenya ati ushaka ishuri aho umwana wawe ashobora kuronka ico kibazo, ahashobora kugira iki, nihe woja exactement, kugira umuntu avuge ati araronse iyo opportunité. Ikindi naco novuga nuko numérisation canke la technologie sur ama relevé de notes canke ama bulletins vyoja en processus canke vyoja en mise en route, urumva vyojaho. Kuko kenshi iyo kurasaba amashuri barakubaza ikintu citwa bulletin za les 2 dernières années, ugasanga umuntu ubimwajije arakubwira ati ntazofise, ati yaratakaye, twarimutse, yaraguye mu mazi. Mugabo iyo ikintu kiri en ligne, iyo ikintu peut-être natwe tukabinumeriza, mugabo hari n'igihe bagusaba ama original urumva biba bigoye, mugabo tukaba dushobora kuvuga ati turashobora kuja kurondera ama bulletin, ugasanga umuntu ntahagaritswe juste no kuba adafise bulletin. Nibaza ko ari ivyo umuntu yobanza agatangurirako, n'ivyo rero vy'ama partenariat surtout je nico kintu nabonye kiba gikenewe cane. Hama en passant hariyo nka programme yitwa y'ama bourse, itanga ama bourse ku ma université amwe azwi cane muri Afrika, muri Asie, muri Europe no muri Canada na Amerika. Ni programme yitwa Mastercard Scholarship. Hama ni programme je nabonye nko kuri McGill aba étudiants benshi bazako bava muri les pays subsahariens. Donc hari igihe bugurura bakaplika. Hama iyo uje kuri iyo programme n'amahera uba warishe ya demande, kuko urumva ubanza ukagira admission canke ubanza guca kuri site yabo ukagira demande ya Mastercard, hama mu nyuma ukagira admission. Ou c'est l'inverse, sinibuka neza comment il faut le faire, mugabo ugiye nko kuri Mastercard Scholarship barabikubwira, bakubwira ama université ari ushobora kuaplikako. Hama si tu appliques à cette université, tout est payé. Niyo utavuga icongereza ukaronka université kuri McGill canke ukaronka Toronto, umenga McGill cette année barahagaritse, mugabo hariyo même l'université de Toronto na université de Vancouver, ari ama université meza cane. Donc iyo wayaplitsemo naho utabuvuga icongereza cane, uragira une année ya renforcement, mugabo c'est sûr que baragusaba TOEFL imwe basi ya base. Urumva umuntu agiye arabimenya, nibaza ko vyoba
akaza arabidivulga vyofasha abantu. Il y a beaucoup y'abanyarwanda n'abakenya n'abava muri Ethiopie na sud ego la plupart de ces pays bahora baza baje muri iyo programme ya Mastercard Scholarship. Ego urakoze cyane Monica. Ndashaka kubaza Daniel, ni gute ubona yuko twoza turaronka ayo ma opportunité, ni gute aba jeune boza barahana ayo ma opportunité hagati yabo? Bon, ni juste ko ni novuga gute ni umuntu ni juste umutima wo gufashanya ukenewe hagati y'urwaruka rwo mu Burundi tukarushirizaho tukabona yuko iyo uri kuratera imbere urumva iyo uteye imbere nuvuga ati ingenera imbere jenyene warashoboye en fait ni novuga gute ni nk'iyi initiative mwafashe muri Jimbere canke isanzwe inahari yo kugira ama mission nk'aya hanye mutumira abantu bagize amahirwe hanyuma bakavuga ukungene bashoboye gushika aho bageze kugira ngo bapartage l'expérience ngabo kandi bikaba byinshi ku buryo kubera n'igihugu en fait ni igihugu kiba kiriko kiratera imbere plus kigira aba jeune benshi baza kwiga ino bagashobora kuronka ubumenyi ino ku buryo mu myaka iri imbere bazotera imbere ari benshi nk'uko Linka bivuze iyo uteye imbere muri domaine kanaka usanga n'igihugu kiriko kiraprofita kuri iyo development. Urumva navuga ahanini ni umutima wo gufashanya ukenewe wo n'amanuza n'ama initiative menshi kote mbaye specifique kote yo kuza kwiga mu Faransa vraiment navuga yuko hari ikintu kijanye na Campus France irafise bureau kuri IFP kenshi itangura gukora muri septembre kubera batangura kwapplika muri octobre niba nihenze uragenda ugasaba information kandi haba hariho n'abanuze n'amagroupe WhatsApp haba hariho amakano menshi ushobora kuronkamo ama information bijana na inscription hanyuma utazi ata machine ufise urashobora gusaba umugenzi wawe ayifise canke ubundi muntu ayifise en fait ni bigaruka kandi nyene gufashanya yego nico kintu uvuga gufashanya hagati y'aba jeune tukumva yuko uriko iterambere siyo gusa mugenzi wawe ariko aratera imbere nawe uriko uratera imbere. Bon sinzi ko ndacishuye neza ico kibazo mugaje nuko ndabibona. Yego urakoze cyane Daniel. Imbere yuko tubandanya n'ibindi bibazo reka twakire bamwe mu bariko barasaba umwanya bifuza kubaza cyangwa kugira icyo baterereye ku kiyago cy'uno munsi. Hari ufise ikibazo canke ico yifuza guterera umwanya ari kwiwe. Landry turagwaye ikaze. Murakoze mwiriwe neza murakomeye. Muranyumva? Ego turakumva. Ndaramukije n'abatumira hamwe n'abatwumviriza. Ngire ko ndabona ndabashimira ku space matuganyije, ni space nziza niki theme d'actualité niko novuga ko nibaza ko ubunyera na date ariko bitegura nko kwiga mu mwaka uza batangura kwegeranya dossier batangura kurondera ama information kandi kugira bashobore kujya nko mwaka uza Jesse sinizibura yanize muri sous-région ariko ari bikeya nzi numva no kongera ko kimwe ni qualité ya préparation umunyeshuri ari mu Burundi yifuza kwiga hanze yokora icyo ushaka kuvuga ni uko uvyitegurira uko ubishiramwe umwete ukabirondera. Daniel na Maria batubwiye ama opportunité ahari ama ouverture ama institution atanga ama bourse canke
amapartenariat ahari. Uno munsi nk'uko tubizi hariho opportunité ni nyinshi cyane, rimwe rimwe ntituzimenya, ariko hari iziba ziri officiel ku ma information biri publique, donc iri accessible kuri bose. Hariho n'izindi zimwe kumbura zitamenyekana cyane mugabo biciye ku ma contact cyangwa ama connection umuntu ashobora kuba afise hirya no hino ashobora kumenya. Rero umunyeshuri ariko avuga ati muri 24 cyangwa 25 ndiko ndiyumvira kwiga mu Faransa, muri Canada, muri Australia n'ahandi, ni ikintu utangura gutegura uno munsi, kuko uko ucitegurira neza, ucitegurira kare, ukegeranya ibisabwa, nyambara ibisaba bourse ukaronka dossier hakiri kare, nyambara ibisaba ko wegeranya les documents canke izindi demande basaba hirya no hino, ukabura urabishira hafi kugira ngo umuntu amitinga ama deadlines. Haraza abakira abaclôture muri février, abaclôture muri juin, etc. Uko bikira kare niko bigufasha. Ikindi ca kabiri ni nama experience y'abanyeshuri canke abahejeje ku mashuri amwe nkuko mwatumiye bariko bariga, aba nabo baraguha ico no kwita real life experience canke experience vécue, ivyo bariko baracamo canke uko bimeze. Rimwe rimwe akabwira ama tips canke uko bimeze mu buzima nyabwo, ama detail amwe kumbure udashobora gusoma kuri site canke udashobora kuronka comme information officielle. Ico ni kintu nibaza ko kuba umuntu afise ubwo bucuti canke kuba ufise kuri wawe umukuza umubanyi yize hirya no hino birashobora gufasha. Ikindi ca gatatu novuga haro bigize gucishamo matumire kubika neza ama bulletin. Rimwe rimwe igihe usanga kenshi twiyumvira kubika cyane ama diplome gusa no kuyaskana tukagumana ama copie électronique yayo, ngo rimwe na rimwe nkuko menga ari wabivuze, kubika ama bulletin binavyo birafasha. Rimwe na rimwe hari igihe bamwe babisaba bagasaba des copies électroniques cyangwa ama copie physique, uzifise biroroha. Ikindi novuga ni kijanye na kubaho kwa misi yose umuntu amaze kugira hagiye abayetuzi usanga yaronka utujob duto twasuma bashobora kwibeshaho. Nico nukumbure n'ikindi kitavuzwe cyane ariko kiri très important kugira ushobore kuronka tantôt des frais tuma ushobora kwibeshaho canke kongereza kugira ngo umuntu yibeshaho. Rimwe rimwe kugira wibesheho canke donc uronke ubuzima bwo kubaho, ari gihe utabura umu étudiant boursier utegezwa kwibako ukirihira ufungura aho uryama ufungura n'utundi tubezo twa misi yose turi personnel. Kuba rero ushobora kuronka ama tips ashobora gufata kugutuma uronka akazi aho ugiye, naco nibaza ko ari ikintu kiza kandi gikomeye kandi gifasha. Ivyo nivyo numva bimwe ije mu mutwe gukora mu numva noshikiriza cyane usangiza abadukurikiye sino bindi nibaza ko byinshi byavuzwe. Hamica nyuma muhereje ko byo gupartager les opportunités qui sont là, wamenye ikintu casohotse ko yavyana birevoluwa cyane ku kwezi cyangwa ku mwaka, wamenye opportunity iri mu gihugu urimo cyangwa uherereye cyangwa yumvise ukayipartager n'abandi, comme ça ugasanga kumbure byongereza amahirwe y'abarundi benshi bashobora kuronka access kuri ayo mashuri hirya no hino. Numva ari ivyo noshikiriza. Murakoze. Yakoze cyane Landry ku ntererano yawe. Twagira duhe ikaze wari wese icyo abaza canke ashikiriza. Nagira nongereze kuri ico kintu Landry avuze mu bwa nyuma, amatipi y'ico umuntu ashobora gukora iyo amaze gushika muri bino bihugu. Sinari nifokuje kuri ico kintu mugabo nagira ndacongerezeko. En fait ngaha iyo uje uri nk'umu étudiant kenshi uba ufise amasaha ni 20 heures par semaine, si make ni temps partiel ni nayo bakonseya iyo umuntu yiga temps plein. Donc urashobora gusanga udashoboye kuriha peut-être ivyo vy'ishuri mugabo ugasanga urashobora kuriha logement, urarishe ni peut-être n'ivyo ufungura, tout dépendant naho uba muri iyo ville. En plus de ça, iyo uri kurasaba amaprograme, hariyo amaprograme usanga afise ama stage ari obligatoire.
donc stage zirashobora kuba optionnel kurya umuntu wese iyo ariko ariga ashobora kurondera stage durant l'été ahantu ashobora kuja gukora mugabo hariyo n'amaprograme ari spécifique ku kintu citwa stage donc ni kuvuga ati ugira alternance travail na stage nko muri génie donc amaprograme menshi ya génie arofra amastage n'amaprograme amwe umenga ya santé bagira batangure aya santé yo menga si yose usanga amastage ari payant mugabo nk'amaprograme yose y'ikintu cerekeye génie cerekeye informatique amastage muri Amerika ari payant hama abari très bien payé uravyumva usanga umuntu arabaho kandi abari nko muri ete ntubaho uri limité kuri ayo 20 heures urashobora gukora 40 heures kandi vu que l'été session ya été idura 4 mois hariho nk'abantu usanga bakora d'une façon ko usanga session ikurikira yirihiye ibitari bike hama kugira uronke stage ndazi ko nko muri Europe ni ikintu kigoye kuronka stage mugabo muri Amerika uno munsi hari une autre vie vécu bariko barabamwo nuko babuze abantu baba professionnel rero kenshi iyo ushitse je nk'abantu nkunda kuganira nabo ndababwira ati ushitse ku ishuri yintegre hariyo ibintu vy'ama activité parascolaire ya jemo ayo ma association ku ishuri niho umenyera kenshi ama opportunité hari ikintu citwa ngaha baba bafise ikintu citwa career center donc ni centre de carrière kuri chaque université ja kubaraba kuko urumva chaque pays irafise ingene bandika ama CV irafise ingene bandika ama lettres de motivation pour les emplois hama aussi chaque université ibifise na page bashirako ama job bakeneye abantu abari ama partenariat bagira n'ama entreprise donc baravuga ati twe turakeneye aba ingénieur bo muri ayo ma département urumva ukaplika aussi no muri iyo centre de carrière donc yo career center barakwigisha ingene uja kuri LinkedIn yawe uyandika kenshi hari abantu usanga yifokusa juste ku ishuri mugabo twese tuja ku ishuri kugira turonke akazi donc kuva umwaka wa mbere il faut ko winjira muri iyo système ukavuga ati nteza kwinjira nteza kuja kuraba mu conseil kuri career center kuko ajya amahera uburi ha ku ishuri hari amahera ajejwe ico kintu donc ni service deja wo warihiye canke warunsemwo bourse umva bourse ni iriho umuntu donc pourquoi ne pas profiter kandi urumva uwo muntu araza kukutiya ku buryo wewe uza gusanga umwaka wa mbere peut-être urashobora kutaronka stage muri domaine yawe mugabo umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu umwaka wa kane ukaronka stage ugaheza uronka n'akazi kuko urumva iyo utagize stage ntawuza kukongaja au bout de 4 ans kubera bijya bintu tuba turiko turiga n'ibintu théorique ukeneye pratique rero ico c'akazi no conseil ko umuntu wese arinze ashika hanze intègre toi urumva uje ku ma université nambukina ari sport nambura umuntu ukunda media ja muri equipe ya journalisme ku ishuri nambura umuntu ukunda ibintu humanitaire hama hariyo ama association afasha abagore afasha abanyeshuri afasha en tout cas haba hari ibintu haba hari nk'ama association ashika plus d'une centaine ku ma université rero niho umenyera premièrement biraguha kenshi iyo ushitse ngaha barakubaza est-ce que urafise expérience donc iyo expérience utakuyironka muri ayo ma activité uza ukuri kurakora kuri université kuko urumva iyo université uri muri association muba mufise umu président muba mufise umu trésorière muba mufise umu secrétaire ukanaraba yuko peut-être uvuga ati uri muri iyo association pourquoi utofata n'amaposte amwamye umaze kumenyera le système kuko urumva vyose ça t'amène à avoir une expérience hama iyo uri muri association ukaba uri active wagize activité ukaba umu bénévole bakira abanyeshuri bashasha kuri iyo université ukavuga ati je suis guide nja gupresenta kuko urumva misi yose iyo hari abanyeshuri bashasha bashitse abanyeshuri bari nko mu mwaka wa kabiri nibo bakira bo mu mwaka wa mbere bakabatembereza bakabereka ati ushaka gufungura ni ngaha ishuri nukuraba nuko biba vyanditse umva ivyo ni ibintu umuntu wese ashobora gukora kugira ntuzushike umaze 4 ans uje kurondera akazi k'ubu ingénieur kuko sikuzotangurirako ubanza gutangura dès le début
ukaja muri ayo ma association munyuma ukiga ingene wandika CV, ukiga ingene uja umenya kuja en communication n'abantu. Ikindi naco kenshi abanyafrika turatinya kwinjira en communication n'abantu tutazi, or que abazungu gukominika n'umuntu batazi tant que hari ico bahurijeko c'est pas un problème. Donc nk'umuntu urashobora kubona ati kuri LinkedIn peut-être ari muri domaine yawe ukamwandikira ukamubaza ati est-ce que turashobora kuvugana, est-ce que hari amapiste wompa, est-ce que muriko murangaja, tu n'as rien à perdre. Umuntu apfuma areka kwishura mugabo we wagerageje. Donc ivyo ni ibintu byose bakwigisha ingene winjira en interaction avec les autres, ingene wandika iyo CV ukajana akagukosora, surtout iyo uri muri système anglophone. Hari n'igihe usanga ayo mamokle y'akazi atayuzi, hari n'igihe umuntu ashika akakubwira ati nta experience n'imwe ufise mugabo réel mugasanga waragiriye mu scout ukiri muti Burundi. Ça c'est une activité parascolaire, une activité ushobora gushiramwo muri CV et ainsi de suite. Donc ni vraiment de profiter iyo cadre académique ujemwo ugize amahirwe ugashika. Ego urakoze cyane Linka. Namba ari uwundi muntu yubafise ico abaza canke ico aterera nyanyigwiwe, nongera ndabibutsa yuko turiko turabira hamwe inyishu ku nzitizi urwaruka rw'Uburundi ruhura nazo mu bijanye no kurondera amahirwe yo kwiga hanze y'igihugu, ivyo twise mu rurimi rw'igifaransa accès à la mobilité académique des jeunes, défis et pistes de solutions. Ikindi numva nokongerako gato munkundiye. Ego Nashaka gusulinya cyane ico kintu Link avuze kijanye na intégration muri campus ubugiye ko, muri ville ubugiye ko nshasha, mu gihugu ubugiyemo gishasha, ni ikintu gikomeye cyane kuko umuntu ashobora gushika aca mu mashini akaja mu bitabo agasoma kuva saa moya gushika indi saa moya y'ijoro canke umwanya wose, rero ugasanga ikintu kijanye na intégration qu'on bita para académique canke social yakinegije canke ntiyagahaye umwanya, naco kirafasha cane kuko hariho umwanya wo kwiga mugabo n'umwanya wo kutiga mugabo kuja mu bindi cyane no gushobora gutegura uko uzoshobora gushika mu kazi. Rero ikintu kijanye na kuronka ibindi umuntu akora atari kwiga canke atari akazi kamuha amahera, no kuvuga kuja hamwe n'abantu musangiye hobbies, donc centre d'intérêt canke ibindi muhurije ko ari umuziki, ari vuza piano canke baja muri chorale. Abarundi kenshi usanga abantu basenga canke bahurire ikindi sport kanaka, bakina tennis, bakina basket, bakina n'ibindi. N'ivyo byose birafasha muri intégration, mugahura n'abandi bantu kumbure mutava mu gihugu kimwe, mu yindi mico mugo musico muhuriyako, naco kirafasha. Urashobora kumenya n'andi ma opportunité à travers ayo makadre yandi atari nécessairement kuri campus. Iki naco nuko bifasha no muri équilibre mental. Sinzi ko maze kumva ko hari abantu bishobora gushika hanze kubera bashize mu gihugu gishasha, muri environnement shasha, ibintu bijanye na intégration bikabagora, ugasanga umuntu kumbure ahejeje nabi canke kumbure no guheza ahejeje ashoboye guheza kubera impamvu kanaka zituma adashobora kubandanya ivyigwa vyiwe neza. Ashobora kugira depression, muramuzi kuvyumva, akado depression ashobora gushika canke umuntu uko numva ko bari kijuju canke uko atabizi mugabo uko yahora ameze kubera kunyuzurwa no gushika ahantu hashasha bikamugora, ugasanga ntafise n'abagenzi, ntafise inshuti, ntafise uwo yitura. Haro niyo yarore yaba abashitse kare canke abamwitangiye imbere, aba bakuze bari mu myaka iri imbere, ashobora gufasha mu kwintegra abashasha kugira ngo bumve ko batari bonyene, atari nyakamwe, bafise izindi nshuti canke abegereye babatahura, bafasha bakabereka umunga uhuma n'udahuma. Naco nibaza ko ari ikintu gikomeye cyane kugira ngo umuntu agumane équilibre nziza hagati y'ivyigwa, hagati y'amagara yiwe, amagara physique, amagara mental hamwe n'ibindi. Ico numva no kongera ko Link yaravuze, nibaza ko comme intégration para académique très important. Murakoze cyane Landry, murakoze ku ntererano zanyu. Tugaruke ku bibazo
Nagira ikibazo ndagitumbereze Daniel uriko uranyumva? Yego ndakumva. Ego, ahanini imbere yo kuja kwiga muri kaminuza yo mu mahanga hariho ibintu byinshi gusabwa na cane cane amadokima, lettre de recommandation n'ibindi ugasanga umwanya wo kubirondera ukubanye munini bivanye n'uwo wari ufise kugira uzobe wahejeje gupostula. Mbega n'izihe astuce woba warakoresheje canke ni gute ikibazo nk'ico kitosubira kuba intambamyi ku rwaruka rw'Uburundi? Bon, inyishu iri hagufi kandi ari inyishu vy'ukuri ni kuba ku mwanya kujana n'umwanya narinka yari yakivuze kubera ikintu cose kiba gifise deadline kiba gifise kandi vraiment ahanye ikintu uzoguma unakenera wamaze gushika nino ikintu co kuba ku mwanya kubera ahanye umwanya barawubahiriza kabisa. Rero ikintu mbaye specifique nuvuga ati juste bagitangura ifo yuko na Londres yari yakivuze ifo yuko amadosiye yawe izo mapuro basaba uba uzifise. Campus France bakunze kugurura muri septembre juste nka quelques semaines avant canke un mois avant ifo yuko uba uzifise wanashaka ni impapuro zoroshe bon bisaba yuko warondeye kare. Mvuze gatonya hariho urupapuro rwa relevé des points l'examen d'état ico kintu urwo rupapuro rusaba ugenda kurusaba muri DPE meruka iri ndibaza iracari haruguru ya mairie ya Bujumbura urumva ifo ko urwo rupapuro warusavye kare urufise relevé des points l'examen d'état ukaba ufise utararonka diplôme d'état ukaba ufise mbwa diplôme d'état comme haba haciye sinzi je nayo nza ndayifise mugabo umenga hari ikindi diplôme d'état ndihenze nayo basaba relevé des points l'examen d'état bagasaba 3 derniers bulletins urumva ya importance yo kubika neza ama bulletins bagasaba twebwe ikibazo ca DELF comme turi muri système francophone deja kenshi ama heure tuba tuyakwiza ama heure basaba tuba tuyakwiza. Yindi document basaba ni yayi peut-être n'izindi document naba nibagiye mugabo kenshi n'amadocument aba ifo yuko ufise amadocument muri uwo mwanya kandi n'amadocument na majorité aba yoroshe kuronka. Ikindi kintu naco usanga ari iyo passeport basaba mu mwanya utararonka passeport urashobora kubura akoresha hari indi pièce d'identité ushobora kubura akoresha umenga ni batanga kuri commune ifo kucuyisa mu mwanya utararonka passeport kubera passeport benshi bakunda kuyitanga mu gihe bamaze kuronka assurance yuko bazoza bamaze kuronka ishuri bari kwasaba demande de visa niho bacarondera passeport mugo uyifise c'est encore mieux kuyitanga bien avant ari sawa. Andi madokima basaba nayahe vraiment n'amadokima yaroshe kuronka hanyuma ukaba hanyuma akagira muri octobre witeguye ukuzuza ukarondera amanuze ukarondera ama université yama université ugakora ama lettre de motivation neza. Kenshi abantu bakunze kubikora ku mwanya wa nyuma nico gituma usanga nka université yazitiranije ugasanga yandikiye lettre yandikiye université ya Toulouse ayitanze ayanexeje kuri Nozenya muri ahantu yari gutanga université par exemple ya Montpellier. Ndafise umuntu nariko ndafasha yari yagize ico kibazo l'année passée avuga ati université nta nuko izonanyemerera kubera nakoresheje objet itariyo. Urumva ifo yuko kuba ku mwanya kabisa hageze hakagera yuko babitanga witeguye ni naho dossier yawe uronka interview kuri IFP hakiri kare hanyuma interview bakayirungika kare muri Nozenya muri université wasavyemo iyo université igatraita dossier yawe kare hanyuma bakakwishura kare ugasanga bakwemereye kare komisokara mu mwanya wo kurondera bya bipapuro bijanye na visa ni navyo biba bigoye kuronka ibipapuro vya hébergement ibipapuro vy'umugaho financier akazogera muri juillet yuko usaba demande de visa wamaze kwiza dossier yose ushobora ni gakenya bazokwangira visa
uri en accord n'ivyo basaba byose byerekeye visa. Hanyuma ukagira nuzenyo, hanyuma ujuye ugasaba, hanyuma ifo kuba ku mwanya. Nico novuga niyo astuce notanga, kuba ku mwanya, kandi ni ibintu bisaba vraiment yuko uba courageux, kubera guma wiruka kurondera document hariya anye ya internet, kubera hari abataba bafise forcément internet aho bari, ya smartphone. Donc il faut ufise amanoze ibikenewe byose, sino vraiment ikintu co, kandi ugakora dossier yawe neza, amareta ukayandika neza. Wanashaka niba akunda gusaba amanota y'atari nko mu ma université anglophone nkuko twavyumvise, ni ufise novuga ufise 60% mention assez bien, barakwemerera. Bisaba yuko bivana formation uba wasavye, ko ari amaformation bakunze gutanga. Ifo kudasaba non plus ibintu ari amaformation badakunze gutanga nka za medicine, ibintu vya droit usanga biba byasavye benshi. Donc ifo gukora neza dossier yawe, ugasaba ufise amanota menshi ugasaba ikintu catari, ufise amanota makenya ugasaba ikintu novuga ati coroshe kuronka. Hanyuma ugeze ngaha anye ukazogira réorientation bivanye n'amanota uzoba waronse, bien sûr, no kungana wakoze, ukazova umuhindura ugeze ino. Mugabo wasavye ikintu ubona ushoboye kuronka ukiri hiyo wonye mu Burundi, kubera ni benshi bariko baragerageza kuzina. Yego, nako ka astuce novuga, niyo astuce notanga. Sinzi ko munyumva. Yego turakumva. Yego, gukoresha umwanya neza. Gukoresha umwanya neza, Ego, dossier urakoze neza. cyane Daniel. Urakoze cyane Daniel. Link anashaka kubaza, ufatiye ku byo umaze kubona, hari critère d'eligibilité zikunze gutuma urwaruka rwo mu Burundi rudaheza ngo ruronke opportunité yo kwiga mu makaminuza akomakomeye yo hanze y'igihugu, canke ngo ruronke amabourse d'études? Mbega izo critère zoba ari izahe? Ubwawe icokorwa ni ikihe kugira ngo urwaruka ntirusubire gucibwa n'ayo mahirwe? Nibaza ica mbere vraiment ni la complexité, hama aussi ntihaheze igihe kirekire hari abarundi batanguye kuziga muri izo université je ku bwanje, donc batanguye kumenya, kuko urumva ahantu iyo hamaze kugenda abantu benshi, abantu barabwirana. Donc nka jewe urumva ko bamaze kuhashika nko ngaha kuri McGill, hari abandi nteba nkabwira ati c'est facile, applique, baraba amanota aya, bagira iki. Urumva ino nibaza niyo complexité ya système ikunze gutuma abantu batamenya ama opportunité, canke batamenya même si c'est faisable. Nk'umuntu akubwiye nka Harvard canke akakubwira MIT, umva n'ama université dukunze kumva muri television, ama Yale, donc ukaca uvuga ati harya hantu hari umurundi yohashobora kuhiga. Mugabo ubiravye ivyo basaba kenshi, ugiye ugasoma nkarya ama requirements, urabona ko hari abantu bohashika. Mugabo urumva ikica kitubloka nico premièrement, kimwe nari navuze ngati comme ata ma centre de passation, usanga kenshi tutazi n'ayo ma test dutegerezwa gukora, canke ukuntu dutegerezwa kugira ama pratique kugira turinde tuzimenya neza. Iyo niyo ntambamyi ya mbere mbona, hama niyo manque d'information. Donc yo kumenya ati c'est faisable, hama c'est possible. Ikindi kintu naco maze kubona nuko abarundi bamwe turatinya en général, ugasanga umuntu wenyene arishiriyeho barrière, naho batayimushiriyeho wenyene akayishiriraho, akakubwira ati no, harya hantu ntaho noshobora. Alors que mu Burundi twiga amakuru ashika, twe kera vraiment twariga ivugizo, twariga plus de 10 cours. Donc namushobora kwiga plus de 10 cours hama ukazimenya. Ino ni plus n'umwanya, umaze kuhashika, umaze kuhiga,
izo universite zigoye admission nizo za mbere ahubwo usanga zoroshe kuko abafaransa système francophone niyo système igoye par rapport ya système anglophone kuko système anglophone abantu bari ni pratico-pratique donc alors que système francophone ibintu byose biba biri compliqué biba bigoye je nize dans les deux systèmes donc ndashobora kuvuga ati vraiment il y a une différence entre les deux et urumva nibaza ko ari ico hama aussi nibaza ko hageze ahantu abantu bashobora kuba bashika ku bantu bobikora nuko tworonka nk'ikintu kimeze nka sorte ya Campus France kiza mu Burundi kuko umugabo c'abanyamerika hakaba nka peut-être qu'il y a au centre d'éducation y'abanyamerika kuko urumva igituma ngaruka cyane ku banyamerika nuko kwiga muri Canada canke Amerika muri Etats-Unis birazimvye cyane donc umuntu haje nk'ayo macentre atuma afasha abantu baaplika hama abantu bakanamenya ati ok turaplitse turaronse ayo machance yo kwaplika aussi turaronse n'amachance yo gusaba kuko ugiheza kwaplika admission uca waplika na bourse birajana kugira bakwemereye admission na bourse umenye kuko urumva urashobora kwemererwa admission mugabo ntiwemererwe bourse canke bourse ugahabwa juste ko bazokurihira ishuri hama wowe uzokwimenya kubaho canke bakaguha vyose donc turakeneye nk'ico kintu kigida nambu no musi hari abarundi benshi baja mu Faransa ni kubera hari Campus France ituma haba discernement y'iyo système bakavuga ati ok on a besoin de ça nuku bigenda donc est-ce que abanyamerika iyo système yo bihari est-ce que abantu baba bayizi ki hari donc niyo ma question abiri no kwibaza namanibaza ati est-ce que abantu nk'umurundi ashatse kubimenya est-ce que hari ahantu ashobora kwipresenta h'abanyamerika bakavuga ati je nshaka kuja kwiga muri Etats-Unis comment je fais kuko urumva ayo ma bourse c'est pas des bourses d'état mugabo c'est des bourses scolaires nka kurya Campus France baragufasha kuzuza dossier bakakubwira ati nibi bikenewe selon telle université en fait baracentraliza l'information hama mu nyuma uri umunyeshuri wowe ukagenda ukavuga ati je nshaka kwaplika kuri université itumbereye muri iyo ville hama ukacubona ati ok ndashobora kwaplika ukaplika mu nyuma ni l'université qui traite le dossier rero na muri États-Unis c'est la même chose hakenewe un centre il centralise l'information kugira umuntu yaplike ari ushoboye kuriha akagenda akariha ari udashoboye kuriha akagira quand même admission hama mu nyuma akagira na demande de bourse et urumva kuko amabourse abanyamerika baraba ama revenu familial hama ama revenu familial barabira ko n'ama revenu manini cane donc la plupart des étudiants canke des élèves burundais barashobora kuba éligible kuri ayo mabourse hama sa mabourse d'état kenshi aba ari amabourse vraiment ya université en tant que telle et nibaza ko arico kintu ca mbere gikenewe nico c'amacentre de passage nuko hoba une institution icentralise sinzi ko ari abarundi bo kubisaba sinzi uzoshikira abo bantu mugabo kirakenewe kuko na jewe sinocentraliza ngo juste université imwe nize ko McGill ifise 300 programmes donc il y a 300 critères de documents requis wavyumva kuko nk'iyi programme urashobora gusanga ifise ibi iyindi gasaba ibi iyindi gasaba ibi umva chaque programme est différent yego donc nico nibaza coba une piste comme ça nk'umwana w'uwa mbere muri Exeter agashobora kugira ayo mahirwe akaja kwiga dans les meilleures universités muri États-Unis bagashika Yale bagashika Harvard akiga kandi akiga kuri bourse urumva yuko nyine usanga adashoboye kugenda no gukita Burundi hama mu nyuma nawe akagaruka agafasha ito donc nivyo kandi nibaza ko tworeka gutinya kuza turasaba ivyo bintu kuko nabo kubona batanga ayo mabourse nuko baba bakeneye abo bana bari très performant donc nabo nyene ni inyungu kuri bo urumva siwe gusa baba bafashije nabo nyene baba bariko barifasha Murakoze cyane Linka
nagira mbaze Daniel, hari aho bivugwa yuko hari amakaminuza yo hanze y'igihugu atanga impapuro z'umutsindo zitemewe haba mu Burundi canke mu bindi bihugu. Mbega hari aho woba umaze kuvyumva? Hanyuma ni gute umunyeshuri wo mu Burundi yoshobora kuyamenya kugira ntazohava asanga yarataye umwanya wiwe? Bon, ego birahari, ni ikibazo gisanzwe kihari, mugabo navuga yuko kubera Campus France ari ama université publique, Campus France ari ama université publique, navuga yuko umu étudiant aje kwiga ino mu Bufaransa comme avuye mu Burundi, comme kenshi tuba twaciye kuri Campus France, na ico kibazo ntigikunze kugaragara kubera tuza tuje kwiga mu université publique kenshi, mugabo hariho ama école privée usanga maze kuvyumva, hariho yari journal bari bavuze yuko hariho école de commerce yatanze abakinnyi bari bahizemo bagiye kurondera ubuzi, basanga amanozenya amadiplome yabo niyemewe, mugabo urumva ivyo navyo barabikurikiranye barabitwara mu butungane, iki niki urumva ni ikibazo kihari, novuga ati mu ma école privée ino maze kumva navyo nyene biri rare, maze kumva mugabo mu ma école privée apana mu ma université publique, comme ari ama université ya leta nashobora gutanga amadiplome atemewe, ari amadiplome nyene ya leta. Gusa rero inyishu nayo novuga ni kwiyinforma imbere yuko kwa byose biri kuri internet, imbere yuko waklika canke uriha amahera ya traitement de dossier yiwawe mu gihe ushaka kwiga muri école privée, ukiyinforma ukaraba iyo formation, hanyuma ukanaterefona kuri iryo shure ukabaza, ukaraba iryo shure imyaka rimaze ririko riratanga iyo formation nimba atari ibintu bishasha, kubera kenshi nimba ari formation nshasha bashobora kuzotera ikibazo, urumva iri nshasha bariko bakiciga amadokima, mugabo ni ibintu biri hafi, ni ibintu biri hafi ino, kubera peut-être gouvernement iba ibirimwo nyene, ni ibintu biri hafi, mugabo kandi comme solution ni kwiyinforma, umuntu akaja mu kintu kiri sûr, yabanjije atagize noze atajaniranije ngo abijemo nyene afise information zose zikenewe kugira ngo amahera yiwe ariko ararira, kubera kenshi ari n'ama école privée kandi aba ari amahera menshi cane gose, il faut yuko donc abijamo yaronse ama information yose, ni kwidocumenta niko novuga comme solution. Yego. Sinzi ko mwanyumvise. Ego urakoze cyane Daniel. Ikibazo gikurikirana nagira ndakibaze Linka, dusa nk'abarangiza. Linka sinzi kunyumva. Oui, ndakumva. Ego nk'abarangiza, dufatiye ku byo umaze kubona hiyo mu mahanga, ni igiki urwaruka rw'Uburundi rwokwigira ku yandi makomite y'abajene bari mu mahanga mu bijanye no gufashanya kurondera ama opportunité yo kwiga hanze? Ico novuga ubwa mbere ni uko ushaka kuja kwiga hanze, il faut d'abord nko mu Burundi comme duhereza muri première donc ni 13e année, faut ko umuntu nko kuva muri 10e harya atanguye kubona amafilière afise, ugatangura ukiyanteresa nko ku bihugu ushaka kuzoja kwigamwo, ukiyanteresa ku maprograme ushaka kuzokwiga, si ibintu en fait uza kwiyumvira uhejeje première, urumva. Aussi ikindi naco kenshi gikunda gushika nohanura abantu nuko nko mu Burundi turafise opportunité comme no muri lettres usanga uri kuriga maths, hama mu nyuma ushaka ukanaja no muri médecine, ariko mu bihugu vyinshi iyo wize lettres usanga urashobora kuja kwiga droit, urashobora kuja kwiga journalisme, mugabo hariho ayandi maprograme usanga yugaye kuri wewe. Donc ni no kumenya ati eske ikintu uri kuriga kirashobora kuzogupermeta kubandanya muri université muri programme ushaka mu gihugu uriko uraronderamo.
hama surtout nk'umuntu ari muri seconde akabifata au sérieux akabifatira umwanya twese twabigarutse ko ni ikintu co kuvuga kurondera information aussi ni no kumenya yuko nta muntu n'umwe azobigukorera urumva ukicara ukarondera information ukavuga ati ibi biri ku gatwe kanje nije nteza kurondera ati kubera keswe no nk'ubu unye ufise opportunité yo gushwazisa nka entre 3 universités ou 4 hari igihe ushobora gusanga ufise opportunité yo kwaplika muri zine mugabo ukavuga ati côté finance peut-être sifise amahera yo kwaplika muri izo zine none nk'ubu ufise opportunité yo kwaplika muri zibiri nihe que je choisis hama nizihe critères warabiyeko donc ivyo ni ibintu ni plus ujya mwanya uri kuri réseaux sociaux ukavuga ati reka mfate n'umwanya wo kugira recherche kuri ico kintu urumva ico nico kindi kintu novuga hama aussi hakagwiza iyo kote yo kuvuga ati kurondera ibintu mugabo tutaronderera juste abanyabujumbura canke abantu baba dans les grandes villes z'i Bujumbura nk'Igitega urumva ukavuga ati n'abandi bantu eske bobishikako hari umuntu yomenya ivyo vya Campus France mais ça revient kuri iyo information kurondera urumva hariho kudivulgara information mugabo hariho aussi nuko l'élève en soi agira ama étape yiwe yerekeye yo kurondera l'information numva ari ivyo novuga vya mbere vyofasha kugira umuntu ntasubire kugira intambamyi ego urakoze cyane Linka reka kumbure imbere yuko turangiza kino kiyago twakire umwe canke babiri bo bose ico babaza canke ico baterera nongera ndabibutsa yuko tuko tuyaga Muriel karibu Allo, muranyumva? karibu mugira ico muterereye Ego nitwa Muriel nanje nibaza peut-être ko nogira ico nterereye ndafise aka experience gatoyi je nize mu Bwongereza nashaka juste kongerako ku byo bavuze bon sinakurikiranye ikiganiro cose ariko nashoboye kumva bikeyi mu byo bavuze c'est juste que nashaka kongerako que à part hariho amabourse ari kwinshi aratandukanye bavuze iyo bourse za gouvernement arizo bourse za coopération zica muri coopération n'izirya kenshi zica muri ministère hariho n'izo bourse d'excellence zica ku ma université mais aussi hariho n'amabourse aca mu ma organisation asanzwe donc waplika biciye mu mantuzenya par exemple nka zirya mu maprogramme y'ama organisation atandukanye par exemple twebwe mu Bwongereza hariho rya programme ya Chevening muri Amerika hariho za Atlas Corps muri Allemagne hariho izindi Belgique uko hose c'est juste que aho bitandukaniye nuko zirya bourse za coopération zica muri ministère hama zirya zindi z'ama université waplika directement ku ma université hama izo zindi nazo kenshi usanga bagira appel ku mantuzenya selon les programmes kenshi nazo izo ziba zuguruye ku bantu par exemple bari engagé mu ma activité communautaire par exemple mu ma association canke kubuzi donc ufise experience y'akazi ufise experience ya leadership ufise donc hari bourse nyinshi donc nazo nyene zirahari nuko kenshi mu Burundi ntidukunda kuzimenya kubera kenshi ziba ziri mu Congereza abarundi nabo murazi ko turatinya Icongereza kenshi ntidukunda kubipima ariko ce que je peux dire nuko naho ziba ama application yazo aba ari mu Congereza kenshi donc ntibaba donc baba bashaka juste ko ushobora kumenya donc ushobora kugira capacité na ntoya yo mu Congereza kugira ushobore gukurikirana ivyigwa vyawe mais aussi
ico novuga nuko izo zindi ntibaprioriza donc usanga ziba ziri ouvert ntibaprioriza ngo nuko soit kenshi d'abord kenshi ziba ziri full ni ukuvuga bakurihira ishure bakurihira kubaho bakurihira itike y'indege bakurihira assurance santé bakurihira tout en fait wowe utwara umutwe wawe gusa wo kuja kwiga ivyo bagutumye donc rero nico nashaka guterera nazo nyene donc ko foko abantu bamenya ko zihari ntibagume bibaza gusa ku mabourse ya coopération ku mabourse aciye ku ma université mais aussi hariho nayo yandi mabourse aciye mu maprogramme atandukanye kandi ayo mabourse kenshi araba publié hano ku ma réseaux sociaux online canke kuri Google urashobora kuyacceda donc c'est juste que kumenya aho uyaronderera et aussi n'amakritère yabo ntaba ari menshi cane kenshi usanga ari nka bourse ya za master canke bourse za baccalauréat donc critère gusaba bagusaba ati kuba ufise diplôme ntibagusaba ngo kuba uri excellent mu donc genre kuba ufise nka 80% mw'ishure donc baba bagusaba gusa kuba ufise diplôme no kuba ufise soit iyo expérience mu kazi ari nka 1 année canke 2 ans canke kuba uri engagé quelque part ma association ma volontariat ma bénévolat quelque part donc et aussi nico nagira nico ndabikonseya n'aba jeune i Burundi kenshi turanigirije ibintu bya volontariat ibintu bya bénévolat kuko tubona umengo ntacyo tubikuramwo mais birakugurira opportunité zindi par rapport yo kuguma wicaye muhira ifo gukora utwo tuntu tutu bénévolat c'est ça nico nagira nterera urakoze cyane Muriel kugira twakire uwundi umwe yari afite icyo abaza canke ico aterera hari uwitwa Belize yasavye muri message ngo umuhe micro. William turagwaye ikaze. Oui, murakoze Lies sinzi ko muriko muranyumva. Ego turabumva karibu. Cyane jewe ndi umwe mu ba jeune ntarigera ndonka iyo opportunité depuis 2019 kandi ngerageza kwapplika ahatandukanye. Allo? Ego turabumva. Ego ariko rero uyu avuye ku murongo sinzi ko ari Muriel aravuze ikintu kijanye n'ama différentes formes ayo ma opportunité akunze kwaparesamwo jewe rero ndakunze kubikurikirana via les réseaux sociaux ariko ndafise ikibazo ca authenticité ya ma link akunda kuba publié par les ministères canke ama coopération yindi gutyo ahatandukanye. Jewe rero kuva ico gihe ngerageza sindigera nibona ko ndi muri voie imeze neza sinzi ico avec ibi byo gukoresha ama réseaux sociaux erreur authenticité nk'ama site officiel usanga yaba yapubliye ama opportunité via les link sinzi ko hariho ico naco mwoduha ku muco kuko abatari bake turahatakarira nka jewe wumva koko ndahambagira nkiza hafi imyaka 5 ngiriko ndabigerageza mugabo ntaragera ndonka ayo ma opportunité kandi kumbura hari gusanga mbandi eligible canke ndamplisa ama critères mugabo gasanga si ndosiryo bakwe bivanye kumbure na mauvaise visage canke mauvaise visage ya yibi vy'ama réseaux sociaux. Merci. Ego urakoze cyane William sinzi ko link canke Daniel canke Muriel baba bafise ico bagufasha. Sinzi ko William baragerageje campus France yotubwira ico yagerageje kugira ngo tube specifique vya vyiza ndibaza. Oui, campus France naragerageje hariho n'iki kintu ca agence universitaire francophone naho ni harigeze ko haraca ama opportunité j'avais en contact là-bas nkagerageza mugabo sinigeze ngira iryo bakwe. Okay, umbwira aho byanyuye William.
Bon, c'était ni ikibazo kijanye na je kubera ko je nabikora nciye kuri ajya malink mbandiko ndabona via les coopération canke ama organisation atandukanye bari karerekana ama opportunité je nahura ikibazo cy'ukuri authenticité ya link mba naronse donc nagomba ko mu kubijanye n'ibi vya authenticité canke ibi vya site officiel abari karatanga ama opportunité. Ok. Au fait, Campus France, wandika Campus France Burundi, hanyuma sinzi ko ufise ikaramu n'igipapuro. Ndabifise yego. Ana wanditse muri Google ugiye muri navigateur ukandika Campus France Burundi ucubona mu manuzenya ndiko ndavyandika nanje kugira ngo ndabe ndiko ndagerageza na jewe kuvyandika nubwo vyandika directement muri telefone yawe wanditse Campus France Burundi urabona ibintu vya candidaté dans un n'ibindi byose hanyuma umanutse gato urabona ikintu citwa études en France. Études en France urayibona? Yego ndabibona. Études en France niyo link ucako rero. Bana umaze guca kuri études en France uri mushasha ari rya mbere ubigize sinzi ko ari washitse ngahanyu barakubwira ati je me connecte canke je m'inscris. Rero ari rya mbere tu t'inscris ari umaze kubikora naho no kufisa ama identifiant ufise wakoresheje email wakoresheje mu kwiyandikisha hamwe na password mot de passe nibyo uca winjizamo hanyuma ukaca uronka access kuri espace yawe ya Campus France. Iyo espace bifise nozenya hariho na nimero baguha niyo izoba nimero do dossier yawe. Sinzi yuko wari wagira ikibazo ngaha cyangwa wari wagira ikibazo ahandi. C'était pas là ahubwo ngira ngo iyo naza kuronka umuntu afasha muri ubwo buryo nari kubishobora kuko jewe naginza nagerageza kwa application ciye ku malink naza ndabona. Okay, ubu unye uzoje uba uri Bujumbura. Ndi Bujumbura tout près ahandi ngaha nyene Rohero hafi yiye. Nuko nabonye ngaba voilà kuri IFP urahabona kuri inde IFP kuri Institut Français de Bujumbura. Yego ndahabona. Hajya nyene hariho nozenya hariho bureau ya Campus France. Ugiyeyo amajour ouvrable uragenda biba byanditse kuri imbere y'iyo bureau barakwereka ati ahanye tel jour turakora mu gatondo canke tel jour turakora après midi uca ugenda uzogende muri ubunye turi hafi muri août nibaza yuko août septembre fin août canke début septembre bazabuguruye uzogende bazogufasha tu bagwa ama information yose mugabo procédure ya inscription iba en ligne uca kuri plateforme ya études en France niyo uzocako kandi bizogenda neza bizokunda byo kwiyandikisha hanyuma utangure kurondera impapuro kare kujya nyene twabivuze nyene bijya byose twabivuze utangure kurondera amadokima akenewe kare muri 2019 waruhejeje baccalauréat. So uzoje kuri DPE urondere relevé des points nico gipapuro nibuka narondeye kwera ni abari benshi bariko barakirondera nuwagenda muri iyo periode abatijya benshi bariko barondera kuza kwiga mu Bufaransa uzosanga hariho abantu benshi bariko babirondera si utaba bahejeje kiza ugenda kare cyane nimba ari nigo usanga deja ugifise ni bon. Yego nico gipapuro ibindi navyo uzoba ama bulletin il faut kuba yafise hafi ama documents il faut kuba yafise udafise passeport uzofise ijya attestation d'identité complète batanga muri commune kuburyo ari uzoca utanga ko hariho n'ifoto zo gusa uzoja gufata kuri IFP nako kuri GTC je m'excuse kuri GTC babwiye yuko ni ifoto nyene ari amanoma abari autorize uvuge yuko ari ifoto ya Campus France uzoca babimenya eto kandi ama information yose baraguha muri nozenya kuri IFP uzoba uyafise hanyuma ubikore bigende neza. Yego merci. Ego urakoze cyane Daniel.
urakoze cyane William. merci Elias. Ego mwakoze, ni hano dushimiye gusozera kino kiyago cyari gishimikiye ku kurabira hamwe inyishu ku nzitizi urwaruka rw'Uburundi ruhura nazo mu bijanye no kurondera amahirwe yo kwiga hanze y'igihugu, ibyo twise mu rurimi rw'igifaransa accès à la mobilité académique des jeunes, défis et pistes de solution. Shimire cyane cyane abadukurikiranye bose, abagize ico bashikiriza, ico babaza mu buryo ubu canke buriya. Nongere nshimire abatumire bacu Linka na Daniel badutije umwanya wabo bakaza kuduterera ivyiyumviro no kwishura ibibazo bimwe bimwe. Jewe nari ndagihagarikiye, amazina yanje ni Mutoni Elias. Ndabifurije kubandanya mugira ibihe vyiza aho muherereye. murakoze Elias. murakoze Elias namwe mwese muri ngaho. Yego nanjye ndabashimiye mwese.